Hi there, let's check out how to use different countries in a sentence. I am from, ma olen pärit. Eestist, ma olen pärit Eestist. Olen pärit Eestist. Lätist, ma olen pärit Lätist. Olen pärit Lätist. Leedust, ma olen pärit Leedust. Olen pärit Leedust. Venemaalt, ma olen pärit Venemaalt. Olen pärit Venemaalt. Soomest, ma olen pärit Soomest. Olen pärit Soomest. Rootsist, ma olen pärit Rootsist. Olen pärit Rootsist. Norrast, ma olen pärit Norrast. Olen pärit Norrast. Islandilt, ma olen pärit Islandilt. Olen pärit Islandilt. Taanist, ma olen pärit Taanist. Olen pärit Taanist. Hollandist, ma olen pärit Hollandist. Olen pärit Hollandist. Belgiast, ma olen pärit Belgiast. Olen pärit Belgiast. Inglismaalt, ma olen pärit Inglismaalt. Olen pärit Inglismaalt. UK-st, ma olen pärit UK-st. Olen pärit UK-st. Iirimaalt, ma olen pärit Iirimaalt. Olen pärit Iirimaalt. Saksamaalt, ma olen pärit Saksamaalt. Olen pärit Saksamaalt. Poolast, ma olen pärit Poolast. Olen pärit Poolast. Valgevenest, ma olen pärit Valgevenest. Olen pärit Valgevenest. Ukrainast, ma olen pärit Ukrainast. Olen pärit Ukrainast. Tšehhist, ma olen pärit Tšehhist. Olen pärit Tšehhist. Austriast, ma olen pärit Austriast. Olen pärit Austriast. Itaaliast, ma olen pärit Itaaliast. Olen pärit Itaaliast. Kreekast, ma olen pärit Kreekast. Olen pärit Kreekast. Prantsusmaalt, ma olen pärit Prantsusmaalt. Olen pärit Prantsusmaalt. Hispaaniast, ma olen pärit Hispaaniast. Olen pärit Hispaaniast. Portugalist, ma olen pärit Portugalist. Olen pärit Portugalist. Brasiiliast, ma olen pärit Brasiiliast. Olen pärit Brasiiliast. Mehhikost, ma olen pärit Mehhikost. Olen pärit Mehhikost. Ameerikast, ma olen pärit Ameerikast. Olen pärit Ameerikast. USA-st, ma olen pärit USA-st. Olen pärit USA-st. Kanadast, ma olen pärit Kanadast. Olen pärit Kanadast. Gröönimaalt, ma olen pärit Gröönimaalt. Olen pärit Gröönimaalt. Türgist, ma olen pärit Türgist. Olen pärit Türgist. Egiptusest, ma olen pärit Egiptusest.
olen pärit Egiptusest. Indiast. Ma olen pärit Indiast. Olen pärit Indiast. Hiinast. Ma olen pärit Hiinast. Olen pärit Hiinast. Jaapanist. Ma olen pärit Jaapanist. Olen pärit Jaapanist. Austraaliast. Ma olen pärit Austraaliast. Olen pärit Austraaliast. Kust sa pärit oled? Kust sa pärit oled? Kust sa pärit oled? Maybe you already know that we have 14 different cases. That means instead of using prefaces as in English, we change word endings accordingly. The ending st refers that the case name is seest ütlev. It answers to the questions of whom, kellest, and of which, millest. Kellest, millest. You may use the ending when the word itself ends with a vocal. Eestist, Soomest, Rootsist, Norrast, Taanist, Belgiast. If the word ends with a consonant, there is one extra vocal added between the word and the ending. Most likely it's I. Hollandist, Jaapanist, Portugalist. And in rare cases it's E. Egiptusest. But if you noticed, there are even more exceptions than an added vocal. If the country name ends with maa, which means land, we use entirely different case, alalt ütlev. It ends with lt and answers to the questions from who, kellelt, and from which, millelt. Kellelt, millelt. Venemaalt, Inglismaalt, Iirimaalt, Saksamaalt, Prantsusmaalt, Gröönimaalt. That's all for today. Aitäh! Thank you so much for listening and see you next time. Bye!